mus tsev li lawm, ua tsis tau ntawv ces tsis laib mus lawm. Leej twg mus tsev ces tag kis tuaj lawv tsis pub nkag ces lawv cem cem na. Ces hnub no wb twb maj maj nyob li 11 hnub ces wb twb maj mus tsev os, tab sis wb ua tsis laib ntawv ces wb tsis laib mus na. Ces laib pw hmo no tag kis mam li mus. Kho siab tiag, muab qhov rooj kaw tag, leej twg mus ces mam qhib xwb, leej twg ua laib ntawv ces mus mam qhib, ua tsis laib ntawv ces lawv tsis qhib li na. Hla ntawd laib ua daim ntawv uas coj los nrws qhov ntswg es tsis muaj npeem ces li laib hla mus na. Txog tsev los cov pem tsev thiaj pub yus nyob no na. Yuav ua ib daim ntawv ntawd ces yog 37 txhiab thiab, 37 txhiab nyiaj Nyab Laj. Nyuaj tiag, hmo no ces tsis muaj nyiaj ces laib noj mov qhuav xwb ne. Yuav ib qho mov me me xwb os, lawv xav tias yuav laib mus tsev tag kis mam tuaj ua no lawv tsis pub ces laib nyob na. Me nyuam ces me nyuam tsis paub tsis, me nyuam nyob qhov twg los nyob, me nyuam ces nce ua si lawm. Ces niaj hnub rub tshuaj. Ntshai poob no mas. Kho siab tiag cov phooj ywg, nej leej twg mus nyob tsev kho mob li peb nej puas kho siab? Nyob tsev kho mob nyob tau lub caij muaj kab mob no mas kho siab tiag, tuaj nyob no twb tau yos tseem kho siab. Cov uas lawv coj mus kaw tsheej tse tsheej tse ua cas kho siab. No tsis hais ib lub zos, lub zos twg los lawv yeej kaw tag nrho, peb lub zos twb yog lub nruab nrab tab sis lawv yeej muab kaw tag du lug thiab na. Tus txiv hu tuaj tias lawv muab kaw ob peb yig ob peb yig diam no. Peb cov me nyuam es kawm ntawv ces na kuv tso tso nej saib ces thais lawv muab tso mus tsev tab sis coj mus kaw pem tsev thiab na. Tsis laib mus yos li los. Twb yuav txog 30 los cas muaj kab mob los tav sawv daws kev, thiab sawv daws ua cas. Kho siab tshaj lawm. Ntsia tej kev no mas kho kho siab. Me ntxhais, los. Tej tsev tshuaj no los muag tshuaj nyuaj thiab na. Tej uas nyob sab nraud los nyob nyuaj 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 thiab os. Ua cas thaum twg kab mob mam dua mam li tau mus tsev lawm. Kho siab tiag tiag li. Me ntxhais, ua no kom paub ntov koj thiaj tsis kov. Ib txhia hnub no ces cov uas lawv laib mus tsev ces lawv mus coob ces tshuav tsawg tsawg lawm, tshuav peb cov tsis tau laib mus, tsis tau laib nyiaj no ces yuav vam tag kis lawv nqa nyiaj tuaj ua ntaub ntawv mam mus lawm. Mas ua ib zaug mus ces mus tsis laib tuaj lawm, mus yog me nyuam tsis mob ces tsis laib tuaj. Tej tus pem tej no ces zob zob nra twb yog tuaj kho mob es yog no mus tsev lawm. Me ntxhais, koj txhob pub tiag. Poob no mas tsis zoo thaum mob taub hau li. Cem ntaus koj. Txhob tiag tiag. Kho siab no, sib ntsib dua lawm, peb nyob no peb kho siab peb tsis pom qab ua li cas lawm.